padde nami asa tukang tong diramot itu hak kita dinalahom mangulaw nakasiulaw ta di bagai sa partikyanon asa baik kamu asa aluar dama majolo tuamat tadi bata naton manoppa langit dohotano soksori nang na manoppa di sesude diakka pinoparna di salaria pada nami aluar dama matu amat tadi bata gabi raja nami gabi mola tema di hamu pada nami gabi amang alanang dia alu kamu do tu amat tadi bata sonare pe amang alu damang majolo tu amat taraja inata sori pada situan na torop asa tunggang giat boy tong na di kaudon nami di bagasan partikyanon boy di bagasan hai paso jala di bagasan lasdiroho alu damang ma gabi raja nami gabi ngadia dulu kamu amang padde nami tu amat taraja inata sori pada napetong aluada ma tu situan natorop asa sude maboto diakka diulaon di bagas sadarion aluada ma tu situan natorop gabi raja nami gabi mola tema di hamu padde nami ngadia dulu kamu betong tu situan natorop no ampe ama padde nami ala na marmula do na kanaur nauli marmula do nang nadinggan sonare petong bedang majo godang mula muli gabi patong di hamu padde nami gabi amang gabi godang mula mulai no ame patong apa padde nami asahu sobahami amatta debata amatta raja inata sori pada sok sori dang lulu na torom bedamang ma godang mula mula nai sopa sopai maulate ma amang padde nami gabi raja nami kamu na godang sopa sopai no petong amang padde nami asa lihat panggabiar lihat panang perhorasan di hami sude pinopario punami di bagasan ulau nami di lasdiroha di bagasan sadarion pedamang ma godang lihat nai
tema di pasarohan nami di hamuna aman pada nami. Gavi raja nami gavi gavi. Panggiduan nami di lekile nami di hamu pada nami di ulai hamuna do jala di patupa hamuna do nang siani. Napa metong ama pada nami. Gavi gavi. Di ulat tadi bagas sadaro dia kapanggiduan nami. Adok kata ni tua tong nama dok. Asa balige metong inganan iya ay natio. Asa parapat metong dulu panataban. Badamang magodak si tio-tio las pado muda mang mago asatan.